Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 8 tarík Novembar 2022, mongolbaror hóbor. Hóboror surkí. Kokrajhar District Police Force-e Rohingya 101 zonoré dóri immigration-or ain loi kúille mukaddima. Arkanot búthor girós cámil mukaddima goijjé 18 zonoré. Military Council-or bút goráre inkar goríbolla dec bidecóre zor diyé Amerikaye. Bormar mamela hál goríbar rasta faibólla ASEAN-or nomainda ókkolore Daw Aung San Suu Kyi loi mulakat goitté hoiyé NLD-ye. Hóboror tofsil. Ei elaka Kokrajhar cóoror Laingwa fulor mazé gelle Novembaror 2 taríkor din zuhuror baade 3:30 baze górot estemal gorédde garí fañssán loi Miyawadi uzu zadde Búdirangor Rohingya morot 78 zon edde miyala 23 zon, bekkúne 101 zonoré Kokrajhar District Police Force edde Military Council-or fóuj ókkole Laingwa fulor hifazoti fóuj ókkole mili dóri félaiyé dé ítararé Kokrajhar immigration-or torfótti foriyadi boni 1940 no Bormar decór bútore tákoiya Registration Act 6(2) edde 6(3) loi mukaddima goijjé. Búdirangor Rohingya ókkolore Borma Thailandor címat górot estemal gorédde garí ókkol loi barái dedde Miyawadi cóoror 2 nombor mohollar Sinnaga 2 rastat tákoiya Ong Naimo, Kokrajhar Wizakung farar Sowa Thu, Wale cóor Miyaing farattí Sola Thu, Miyawadi Tora Chaunle 4 nombor mohollar Yuling U, Miyawadi 3 nombor mohollar Somyu Cho, ítara fañs zonoré yó dóñr hosurir ain barái diya de niza 8 loi mukaddima goijjé. Dóri félaiyé dé Búdirangor elakat tákoiya Rohingya 101 zon ín Borma Thailand címatti Malaysiat ham goríbolla zadde manúic ókkol buli hoiyé. Yián óilde AEN-or report. Larái ókkol soledde Arkanor mazé elaka kabu goríbolla Military Council-e sá saman edde passenger añára de bút ókkolore 3 macór bútore warabat dóri mukaddima ókkol gorér. Hás gorí fanir rastar mazé soledde bút ókkol edde búthor girós cámil 18 zonoré dóri fanir rastar ain kanun ar bekanuni daiyór ain ókkol loi mukaddima goijjé. Gelle Septemborottí ei macór cúru foijjonto ekka Pungna Jueng edde Poktottí bút 13 wan loti dóri kobza gorí félaiyé. Gelle Septembor macót daktor hánolla dabai ókkol nizadde bút ekkán edde búthor ham goróiya tin zon, Oktobaror mazé bút nou wan edde búthor girós nou zon, Novembor macór foóila haftar mazé bút tinnán edde búthor girós cámil só zonoré dóri félaiyé. Dóijje dé ítararé tahkik goijjé, ULA-re teks diyé dé yián zahér ói bekanuni dai loi taallukat gorár ain loi mukaddima goijjé buli hoiyé. Novemboror 9 taríkot házinna 4 bazi yó ekka bottí Búdirangot aiyé dé sá saman edde passenger-i bút ekkánoré Khalara 230 sairottí fóuj ókkol edde pulis ókkole mili bonduk mari dóri félaiyé. Ar ekka Reteirang Búdirang Mongdot mazé hás gorí fanir rasta bai bára maredde bút ókkol aza Military Council-e bon gorí félaiyé. Endilla aza bon goijjé dé hétolla ekka bottí Búdirang zade fanir rastat asé dé Amrangkung farar hañsé Mongcong fulor nise bút bíraiyéne passenger edde sá saman ókkol lama tula goré dé hétolla Military Council-e eriyó zai dóri félaiyé. Yián óilde Myanmar-or report. Military Council-e daháibar andaz bút goríbolla toiyari gorédde íinoré inkar gorí dimokrasi saádde lidar ókkol loi mili amol goríbolla dec bidecór somacoré zor diyé buli Amerikar bidec wozir Antony Blinken-e 2020 búthot 2 bosór furaiyé dé moukar mazé elan goijjé. Military Council-e daháibar andaz bút goríbo dé íba azad ar niyai no tákibo dé endilla adumabazi ókkol aró óibar hósla de fan óibo ar mamlaré aró deri óibar de decór nizam bodolar de cántire aró deri goríbo buli hoiyé. Hókumot kobza goijjé dé military takotwar daiye dimokrasi saádde hárkot goríya ókkolore hótom gorar de somacor biddiyahánor ustad ókkol ar gurafain ókkol edde hosúri sára awam ókkolore hámla gorí adumabazi ókkol zuror sáte gorí aiccé buli hoi zahér goijjé. Military takotwar ókkole endilla karwai ókkol gorédde yíanor osol moksód óiye dé takotwar nizamore ar hañttá jan dibálla buli hoiyé. Endilla aduma bazi ókkol tíya goráibálla awam ókkolor icca, dimokrasi, ain kanunor bolbola de insani izzotore kodor goríbálla tagotwar daiyore sit diyéne niháiyet de zimma luwa táke fán tagotwar ókkolor amodonir rasta ókkol bon goríbar amol goríbo buliyó Antony Blinkene hoiyé. Búra 2 bosór furaiyé de bosóri dinot Amerikar torfótti Bormare dimokrasir rastat amottá foóñsibálla amol gorédde ittehadi hókumot NUG, decór ittehadi raidiya kounsel NUCC edde Rohingya koumor dilla hom abadi koum ókkol camil dimokrasilla hórkot gorédde ítarare musalsol bol di zaibo buli hoiyé. Yián óilde Irrawaddy Mediar report. Ehón Bormat edde Bormar mamlar babote mamla hál óibar rasta nelaibálla ASEANor hás nomainda ókkolor torfótti decór raidiya hasti Daw Aung San Suu Kyi loi mulakat goríbálla NLD morkazottí aijja elan goijjé. ASEANor nomaindigi gorédde lidar ókkol loi mulakat gorí solla mocora goríbar zorurot de endilla Bormat dóri bon gorí raikké de Daw Aung San Suu Kyi edde siyasi kodi bekkún zoldi hálas óibálla ASEAN camil duniyar lidar ókkolor torfótti towajjo di amol gorán saáde ham buli hoi mutaliba yó goijjé. Fura decór mazé búrar elaka 1170 ekkán asé de inti 1157 wánor mazé bút gorí faijjé, zere NLD ye 920 yán elakar mazé kamiyabi hásil goijjé. Zinore Senior General Min Aung Hlaing e búrar natijar mazé ferokbazi asé hoi bahana di decór hókumotore NLD r hátotti kobza gorí baade dimokrasi morkazi parliament membar 90 zon camil partir membar 1169 zonore dóri félaiyé. Endilla dóri félaidde woktot parliament membar dui zon camil 67 zon moijjé. Parliament membar 130 zonor gór camil partir membar ókkolor gór 274 gán kobza gorí félaiyé. Yián óilde BBC report. Voice of Rohingya News ore towajjo di fúinno de yiánolla beci beci cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.